Wow, ada mainan. Mainan apa saja ini teman. Ada mobil polisi warna putih, warna hijau, ada warna kuning, putih, hijau, biru, abu-abu. Wadidaw. Berlumpur. Berlumpur. Widih, berlumpur. Wadidaw, ada lumpurnya teman-teman. Widih, widih, widih. Wis, berlumpur sekali. Ayo kita masukkan keranjang, lalu kita bersihkan. Oke. Wadidaw. Widih, ada lumpurnya. Wis, berlumpur. Wadidaw, berlumpur teman-teman. Wis, oke. Lihat ini teman, lumpurnya. Wadidaw. Wis, wadidaw, lumpurnya dari tanganku. Oke, ayo kita bersihkan. Ayo bersih teman-teman. Ayo kita bersihkan di sini. Kita ambil yang warna biru terlebih dahulu. Ini kereta api Thomas berwarna biru teman-teman. Wadidaw, keren. Sangat keren. Sekarang kita ambil yang warna putih. Oke. Bersihkan. Sudah bersih. Ini mobil polisi. Widih, mantul. Keren dan mantul. Mantap betul. Sekarang warna kuning. Kita bersihkan teman-teman. Warna kuning. Sudah bersih. Ini truk dam pasir warna kuning. Wadidaw, keren sekali. Sekarang yang warna hijau. Kita bersihkan teman-teman. Kalau membersihkan yang bersih, jangan sampai ada yang tertinggal lumpurnya. Widih, ini juga kereta api Thomas atau temannya kereta api Thomas ini teman-teman. Warna hijau, ada eksavatornya. Wadidaw, keren. Kereta api yang sangat keren. Sekarang warna putih. Mobil polisi lagi teman-teman. Wadidaw, warna putih ini tapi kecil, tapi tetap keren. Sekarang warna hijau. Widih, mantul. Sudah bersih. Ini truk tentara pembawa roket. Widih, militer. Wadidaw, sangat keren. Truk tentara sangat keren. Sekarang yang warna abu-abu. Kita bersihkan. Sudah bersih. Ini tank tentara. Wadidaw, lihat banyak sekali tembaknya teman. Widih, widih, widih. Di sini. Widih, jatuh teman. Kita bersihkan kancingnya. Oke, kan sudah bersih. Ayo kita hitung ada berapa mainan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 teman-teman. Wadidaw, ada 7 mainan. Oke, terima kasih sudah menonton. Besok kita main lagi. Bye bye.